¿Por qué el 99% de las personas dice, ¿qué es eso?, cuando ven un ajolote por primera vez? Originario de las aguas místicas de México, el ajolote no es una mascota típica, es una salamandra que nunca crece, literalmente. Se queda en su etapa larval, con branquias que parecen boas de plumas. ¿Pierde una extremidad? No hay problema. El ajolote puede regenerar sus patas, cola e incluso partes de su corazón. Los científicos están fascinados con estos animales, tratando de descubrir secretos que podrían revolucionar la medicina. Así que, la próxima vez que pienses que lo has visto todo, recuerda al ajolote, el pequeño alienígena de la naturaleza en la Tierra.